5 hewan yang bisa mendeteksi terjadinya bencana alam. Halo teman-teman, sebelum nonton videonya, subscribe dulu channel Bobo yuk. Aktifkan loncengnya ya. Lalu jangan lupa juga like dan share video ini. Terima kasih. Bencana alam adalah peristiwa yang terjadi bukan karena ulah manusia. Sebelum terjadi bencana alam, biasanya ada fenomena atau gejala alam yang tidak biasa. Salah satu yang terlihat adalah perubahan perilaku hewan, sebab hewan punya insting yang lebih tajam daripada manusia. Ini dia beberapa hewan yang bisa mendeteksi terjadinya bencana alam. 1. Anjing. Anjing punya indera perasa yang sangat kuat, bahkan 10.000 kali lebih kuat daripada manusia. Karena itu, anjing bisa merasakan perubahan suhu udara sebelum gempa terjadi. Biasanya, anjing akan gemetar dan merasa takut kalau terjadi bencana alam. 2. Semut merah. Salah satu jenis semut yang bisa mendeteksi gempa adalah semut merah. Biasanya, semut merah akan mencari makanan di siang hari dan berjaga-jaga di malam hari. Tapi sebelum gempa terjadi, perilaku semut merah ini justru terbalik. Mereka akan mencari makan di malam hari dan berjaga-jaga di siang hari. 3. Kuda. Kuda sangat sensitif pada perubahan cuaca ekstrim dan pergerakan lempeng bumi. Saat merasa akan terjadi bencana alam, kuda akan meringkik keras secara terus-menerus. Sementara kuda yang tinggal di alam liar akan bergerak panik dan membentuk barisan melingkar. 4. Gajah. Gajah dianggap bisa mendeteksi bencana alam melalui sensor di kakinya. Misalnya pada gempa dan tsunami yang terjadi di Sri Lanka dan India tahun 2005 lalu, gajah memekikkan suaranya. Mereka juga berlari dengan liar beberapa saat sebelum terjadi bencana. 5. Kucing. Kucing mengetahui gejala bencana alam melalui indera pendengarannya. Beberapa hari sebelum bencana alam terjadi, kucing akan lebih mudah stres dan sering mengamuk. Nah, itulah beberapa hewan yang bisa mendeteksi bencana alam dan menunjukkan perubahan perilaku. Teman-teman, jangan lupa kunjungi website untuk anak ya, bobo.id. Like, comment, share, dan subscribe juga ke channel Bobo yuk!